Мен Момунов Халил Смаилович Рыспай Бағадыровтың «Сағыну» деген шығармасын тартулайым сіздерге. Үркек асманы жарқ дегенде чағылған, байқосыздан жалыныңа қабылған. Бүтер кімді құр жабалы махаббат, жалғыз сенен өлесіңді жамынға. Қазір мен да ойлып сені жатамын, ошол күндер бүткеніңді қанымда. Шып жаны бөчіп чырақтар, ал есімде бір қолы тұр чобақтар. Жүректердің қағышқанын түң шачу, алыс қалды алма жұтты тұрақтар. Черчілік өтігіндегін күлерін, мен қайталап музыкалы болақтар. Таппай тақыр махаббаттың айласын, сағындым мен жолықчы күн айбашын. Орын қодай күтіп жатамазырда, бұл-бұл құштыны терезіңде сайрашын. Ару бақта жолық челін бақчадан, айтшы деге асыл кечім қайдасын. Қарай беріп қанша жылы қамықтым, естей беріп жүрегімді сағынтым. Асыл кечім келші менің жаныма, іздеттіріп бүттенімді талыттым. Қадимкідей құчақ жайшы жадырап, қачан болса мен сен үшін жадырап.